los mejores efectos de sonido en el anime. Vamos a puntuarlos, ojo. Buah, el Chidori un 7. El Haki tampoco me dice mucho, un 5, la verdad, se salva y ya está. Esto está guapo. Hostia, esto está guapísimo. Este es un 8, un 8 o 9. A ver este. Otro 8, Un 7, a ver este. Bien, bien. Un 8, venga, va así. O 7 y medio mejor. 7 y medio, sí. Pero bueno, bastante guapo.